Kwbang achukthai manwi haino hai ADC haphango achukha Tipra Motha. Swrang salo 26 Birchandra Kolse achukthaini Tipra Mothani batainai Kenaram Reang kwplai wngmano twiwi Laxmisora Bazar amchaio khlaijakha Bijoy Misil. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsong nani. Raja kami o kakha. Haino hai ADC haphango achuknai Tipra Motha lai thangnai 17 April salmario TTADC chongbarini 24 achukthaini vote lekhajakmani. Aboni yagulo 24 achukthaio no kwbang vote manwi kwplai wngkha Tipra Motha. Aboni bagwi swrang salo 26 Birchandra Kolse achukthaini Tipra Mothani batainai Kenaram Reangno twiwi Laxmisora Bazar amchaibo kotor Bijoy Misil eba rally khwlaikha. A salo rally khwlaimani yagulo kwplai wngnai candidate Kenaram Reang kok sanani thangwi sakha, ha bubagra Pradyot Kishore lama phunukmani hai kheno samung khwlainai hwnwi. Chwng Maharaja ni warrior, bo Maharaja JTP hukum rwnai chwng abono bo samung tang thanai. Abo Maharaja naichomwi se chwngno vote kwbangma riya, Tipra Motha vote kwbangma riya, chwng takhe kwplai wngkha bari khakchangma tong joto takhum khorok mma mpha rok. Sir, nwng tini Abo to chwng to 14,000 ni upor mankha, hwnkhe birodhi 11,000 tola, prai 3,955, 999. Sir, Puila chini chwng gram gram o pa jaga thangkha. Chini village level committee tongo, block level committee tongo, hwnkhe tei committee tongo. Abo committee upor nirbhor khe chwng jaga jaga je jaga chini voter, chini jaga durbol, aro chwng campaign khaikha. Abo chini campaign khaima bai abo public jonota, borok rok chini jati jonogosti rok joto borok rok chwngno help khaikha, chwngno naikhlaikha, chwngno vote rwkha, chwngno kwplai khaikha. Tini bo jaga? Tini bo khe Lukhuk. Tini Debipur o tongnai sario, khwnai bo Koiphung bo tongnai, hwnkhe Takphung bo tongnai. Je 27 swmai tongya sa chini bo Bijoy Misil choli tongnai. Chini biskango tongnai chwng chini school hamya, abo school tongkhe phwrwngnai kwrwi, aro satro ni problem, joint bench ni problem, hwnkhe twi ni problem, current ni problem, ramani, abono joto samung kaham khe tangmani bo chesta khai. Tamo message tongnai paithak? Paithak khe joto takhum khorok, chwng kaham kwrwng khe tongnai Tiprasa ebong non Tiprasa, Tripura o ja ta tongnai ADC area, ADC area ni bairo je tongnai rok, borok no joto chwng santi sompriti narwk tongnai ebong Maharaj kabangmung chwng kwchang kwchang khe joto takhum khorok, joto bai baksa khe tongmani chwng chesta khainai. A salni rally o Kenaram Reangno karwi bo manjakha bodolni tei kubun adongrok. Phaidi takhuk song phaide, kwrwngsa wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, mothasa wnglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Raja kami o kakha, thansani boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Santi Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.